Update kɛ kui̱ ko̱r in ci rɔ la̱r rɛy Lɔɔkä. Canɛ wä gɔaa lɔŋ thi̱n ɛ liak te Kuoth. Ɛn ko̱r cu tuɔɔk rɛy Lɔɔkä yɛ generally cɛ tekɛ wut ja̱a̱n mi ci lat kɛɛliw ɛn ta̱a̱n cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Cɛ ku lat kɛ thok ja̱a̱n ɛn ta̱a̱ mɛ kuacɛ lɛ loc kɛ thok Nuääri kɛ ɣöö bi yɛn ɛ liŋ kɛɛliw. Point number 1. Ɛ jɛn ni ɛn ɣöö ko̱r in ci rɔ la̱t ɛ ko̱r mi di̱i̱t, ɛ ko̱r mi jiääk, ɛ ko̱r mi ci kumɛ ci tiam kä ci dak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ni ɛn bɛcdɛ leny ni ta̱a̱ i̱ ca näk naath ti la ji̱ kumɛ dhɔr in cɔal Pajut. Leny jɛ. Thok mi wa assessment wa jɛ ka̱m raar ba jɛ kɛn ɣöö cɛ bɛc kɛ kumɛ ɛlɔ̱ŋ ko̱r ɛmɔ. So ɛ jɛn point number 1 ɛn cɛ lat jɛn ni cɛ tekɛ damage mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kui̱ kumɛ. Rɔɔdɛ ɛ jɛn ni kɛ Nuääri ci kɛn kumɛ kiɛ dee cɛn cɔalɛ South Sudan People Defense Force. Ci kɛn ɛ jakä ɣöö kɔn cop rɛy Lɔɔkä ɛlɔ̱ŋ kɛn rɛy Ganwär. Ci kɛn ɛ jakä ɣöö cop ɛ dhɔr cɔalɛ Tiam, Pathai, ci kɛn ɛ jakä ɣöö cop ɛ rɛy Lɔɔkä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam cop ni rɛy Ganwär ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä cop ni kä Pajut. Mi cɛ ku cop ɔ. Cu kɛn a ku lɔ yɔ̱a̱n mac jɔk kä yɔ̱a̱t kɛn a mac nhiam. Jɛn i̱ jɛn to̱l na ɛlɔ̱ŋ. Kɛn a yɔ̱a̱n mac nhiam, kɛn a yɔ̱a̱n mac jɔk. Ŋɔc ram jɛ kɛ bandɛ. Cɛ bɛc kɛ kɛ. Jɛn mɛn dɔ̱ŋ in ci nyɔk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca mec diaal ca kɛ kɛp. Mec kumɛ diaal ca kɛ kɛp. Ca tɛŋni ti di̱t ala thɔrbiɛli ti di̱t kɔn ca kɛ kap. Wi̱lini ca kɛ kap. Dɛy ca kɛ kap. Tɛk cɛ rɔ ti kɔn ca kɛ kap. Cikɛ duɔth, cikɛ duɔth kɛ SPLM-IO kɛnɛ White Army. Jɛn kɛl in cɛ nyɔk lat ɛnɔmɔ, mi lo̱n ɣöö ci kɛ rɔ̱diɛn bar baaŋ. Cɛ lar bä ɛn ɣöö cɛ wä jɔɔc, cɛ wä ɛn a bä lo̱w, cɛ kumɛ, cɛ lo̱w moc ni kɛ dɛy, kä cɛ wä moc ni kɛ mɛc. Jɛn kɛl in dɔ̱ŋ ci wä bɛc bä ɛlɔ̱ŋ ɣöö kumɛ min cɔal i̱ South Sudan People Defense Force. Cɛ rɔ da̱k kä rɔaadɛ rɛc mɔ. Cɛ tekɛ Nuääri ti ci wä thiac rɛc mɔ. Kɛ Nuääri ti ci thiac tɔ, kɛn thiac baaŋ. Cikɛ rɔ̱diɛn luɔ̱c na, cikɛ dec ci kɛn ɛ nɛk rɛc mɔ. Cɛ wä jɔɔc tëëkɛ general Nuääri mi ci lo̱k dee thiac, but cu kɛn ɛ nɛk. Ni rɛy köör. Kualɛ ŋa̱cni ɣöö na nhiam ti la ji̱ White Army kɛn IO kä ka jɔk ci duɔ̱r nyɔk lɔ tok dɛɛr. Ɛ jɛn ɛnɔmɔ mi la ŋɔl a tuɔɔk ni kɛ gua̱th mi cowä lɛ kum mi la ko̱r ɛ jek ɛ bec kɛ jɛn kɛl ɛmɔ. Kɛ la tëëk ni ti ci ben thiac rɛc ɛmɔ ti ben a bi näk. Ŋɔc ram ɛ jɛ kɛ bandɛ. Ɛ jɛn ni mɛn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk Nuääri tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛn ci kɛn ko̱r mi ci kɛn win kɛ jɛ. Ɛ jɛn ni ɛ kɛn ko̱r kɛn ni nyieny dee yɛn tɛth lɔcdiɛn dee yɛn nɛn ni nin kɛ mɛc ti nööŋ kɛ rɛy Lɔɔkä i̱ ba lɔ ben yɔ̱a̱n mac kɛ kɛ ba Nuääri ba ben yɔ̱a̱n mac ba SPLA ba ben yɔ̱a̱n mac. Tɛth lɔcdiɛn kɛn ca nööŋ ni mɛc. Nɔmɔ dee yɛn a ŋa̱c ɛn Nuääri cikɛ win kɛ jɛn in ci rɔ bä la̱r in tɛmɛ. So ɛ jɛn ta̱a̱n cɛ lat kä nɛy tin ci loc kɛ thok, from thok Ja̱a̱ŋ to thok Nuääri. Ko̱r mɛ ko̱r mi ci Kuoth rialikä ko̱ran. Mi canɛ win SPLM-IO cɛ rɔ rialikä ci ko̱r ɣa̱l baaŋ kɛnɛ White Army. Kä ko̱r mɛ ca tɛr ilɔ kärɔa ɛ mi wä kɛ wä kä Jubɛ. The good thing ɣöö ɛ jɛn dee jɛn di̱t ɛn ca nööŋ kä ca ben tiamä jɛn ci rɔ bar rɔ diɛw jɛ bɛ ram wänä luaadɛ kɛnɛ tin ci kɛn. Mi luni ɣöö wëë kɛ wä kä ci kɔn winning ci kɔn kä thuŋ nɛn ko tuɔŋni kä Pajut kɛnɛ ko̱ri ci arɔdiɛn lar ni pan kä jɛ wä kä pan. Jɛn ta̱a̱ mɔ ba ya nööŋ kä update ni kä pia tek mal.